ayo naik si kecil, ayo naik, ayo si mata kecil. Rasulullah dan para anbiya itu tidak pernah berbohong karena para anbiya wajib bersifat siddiq, amanah, tabligh, fatonah. Maka Rasulullah di sini dawuh ain bakoh, mata yang kecil ya nggak bohong karena itu anak kecil maka matanya yang kita alit. Huzukoh, tapi di situ ada napa nggih narasi yang menyenangkan pada anak-anak kecil sallallahu alaihi wasallam. Al-huzuqatu utawi al-huzuqah iku al-dhaif, anak yang masih kecil yang masih lemah, alladzi yuqaribu kang berusaha kang mendekat khatwatahu ing jangkahanipun al-dhaif min dha'fin saking dhaif saking lemah. Fakana mengko ana sapa al-dhaif iku yarqa naik hatta fakana mengko ana sapa Sayyidina Hasan iku yarqa naik sinten Sayyidina Hasan hatta yadhu asinggo nyeleh Sayyidina Hasan qadamaihi ing telapak kaki duanipun Sayyidina Hasan ala sadrin Nabi ngatasi dadanipun Kanjeng Nabi, naik sampai di dadanipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibnul Athir dawuh dzakaraha lahu Rasulullah dawuh huzuqah taraqqa ain baqah lahu kepada Sayyidina Husain Sayyidina Hasan iku ala sabilil muda'abati ing atase dalan muda'abah niku nggih basa Jawane napa nggih ngudang lah nggih wa taknis dan napa nggih taknis niku ayem ngayemno napa nggih maka nggih orang tua yang baik nggih itu ya malah orang tua yang dilengketi oleh anaknya. Kalau melihat ini kan seperti itu sallallahu alaihi wasallam. Ada salah satu sahabat matur tenggene baginda Nabi, yoga-yoga kula kalau saya datang dari bepergian itu langsung berdiri semua dan dia takut semua berdiri hormat pada saya. Oleh Rasulullah ditegur, enggak ngoten, tidak seperti itu. Kalau sama anak kecil tidak seperti itu sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau dawuh siapa yang enggak sayang kepada anak-anak kecil, laisa minna malam yarham saghirana au kama qol. Wa taraqqa utawi lafaz taraqqa iku bimakna is'ad. Taraqqa niku atosipun is'ad naik. Wa ain baqqa utawi ain baqqa iku kinayah an sigharil ain saking kecile mata. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yukrimu mulyaake sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahlal fadli ing wong kang anduweni keutamaan fi akhlaqihim ing dalem akhlakipun ahlul fadl. Rasulullah niku mulyakno tiyang ingkang mulya atas izin Allah. Atosipun mekaten, Allah niku mengizini untuk memuliakan orang dan memerintahkan untuk memuliakan. Semua orang dihormati, harus dimuliakan, tetapi di sini ada perintah untuk mengutamakan disebabkan salah satunya adalah akhlakihim. Dadosipun kedah nek wonten tiyang akhlakipun sae kita mulyaake krana akhlakipun niku sampun leres, mulyaake krana ilmunipun niku leres, mulyaake krana sepuh niku leres, mulyaake krana takwa niku leres, mulyaake krana harta bendanya niku dilarang, larangan. Mergi dunia niku remeh mboten asal dipun mulyaake. Lah dunia yang baik nanti ditasarrufkan pada hal-hal yang baik. Wa yata'allafu lan dadosake napa nggih dadosake bersatu atau lulut napa nggih sapa Rasulullah ahli syarafi ing wong kang anduweni kemuliaan bil ihsan kelawan perbuatan ihsan ilaihim maring ahli syaraf. Wa kana lan ana sapa Rasulullah iku yukrimu mulyaake sapa Rasulullah zawi rahimihi ing sanak familinipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah niku mulyakno sanak familinipun. Nah terkadang kita itu nggih niki nggih pelajaran khususnya buat saya pribadi, buat kita semua. Terkadang kita bisa baik kepada orang lain, tapi kepada sanak famili malah tidak bisa. Wa yasiluhum
lan nembung sinten Rasulullah hum ing rahim hu ing dawi rahimih min ghairi ayu sirahum, tanpa mengutamaake Rasulullah hum ing dawi rahimih alaman ing atase wong huwa kang utahe wong iku afdalu minhum. Rasulullah menyambung sanak famili sedaya tanpa pilih kasih sallallahu alaihi wasallam. Niki walaupun misalkan kita tidak bisa menyambung satu persatu, ini penekanannya adalah tidak ada ghil, tidak ada rasa tidak enak, khususnya kepada kerabat-kerabat kita. Walaupun misalkan belum bisa untuk menyambung karena keterbatasan waktu, karena keterbatasan jarak, tapi yang terpenting tidak ada ghil, tidak ada rasa ghil, tidak menjadikan sebagai saingan yang negatif, tidak seperti itu. Wa kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yukrimu mulyaake sinten Rasulullah Bani Hashim ing Bani Hashim. Wa kana ana sapa Rasulullah iku min asyaddin nasi saking banget-bangete menungso apane lutfan lembutipun bil Abbas kelawan Abbas. Wa kana ana sapa Rasulullah iku yujillu mulyaake sinten Rasulullah Al Abbas ing Abbas ijlalal walad kelawan kaya mulia akene anak lil walid maring tiyang sepuh. Abbas niku kan pernahipun pamanipun Kanjeng Nabi, maka Kanjeng Rasul memposisikan paman-pamannya seperti orang tuanya. Wa kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yabda'u memulai sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ing wong lakiya kang kepanggih sinten Rasulullah ing man bisalam kelawan salam. Ini Rasulullah kalau Rasulullah selalu memulai salam, ketemu assalamualaikum ngaten. Nah, ini menunjukkan suci di atas suci hatinya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terkadang orang itu nggih mau mengucapkan salam nggih karena ada unsur gengsi, aku kan yang lebih ini, mengapa kok saya dulu apa? Rasulullah mengajarkan tidak seperti itu. At-tawadhu, selalu memulai. Padahal Rasulullah itu khairul khalqi ajmain, sebaik-baik makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Wa idza akhadha lan tatkalane ngalap sinten Rasulullah biyadi ngalap sinten man biyatihi kelawan astonipun man sayarahu mongko ngulurake sinten Rasulullah ing man hatta yakuna dzalika huwal munsharif. Ketika ada orang yang mengulurkan astonipun, Rasulullah bergegas untuk mengulurkan tangan mulyanipun sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza wadda'a rajulan akhadha biyadihi fala yanzi'uha hatta yakuna ar-rajulu huwa alladhi yad'u yadahu wa yaqul astaudi'ullah dinaka wa amanataka wa khawatima amalika. Kalau ada orang yang pamitan kepada Rasulullah, maka Rasulullah segera ketika dia salaman, maka Rasulullah tidak melepaskan sampai orang itu melepaskan terlebih dahulu. Saking menjaga perasaannya, dan Rasulullah seraya mendoakan astaudiallah dinaka wa amanataka wa khawatima amalika. Para rawuh ingkang estu-estu kawula hormati nggih. Di dalam kitab Hikam niku didhawuhake tiyang niku nggih di dalam ma'allah serta Allah, maksudnya manusia berhubungan dengan Allah itu tidak lepas dari dua keadaan. Keadaan pertama dairatul rahmah dan keadaan kedua dairatul hikmah. Ada pada keadaan rahmah, kasih sayangnya Allah, dan ada pada keadaan hikmah. Nah, kalau hikmah itu keadilannya Allah. Na'udzubillah. Semoga kita selalu dalam keadaan rahmah Allah. Lah, orang yang dalam keadaan rahmat Allah ya, itu nanti besok di akhirat ya, akan mendapatkan fadl keutamaan Allah yang sangat banyak sekali. Salah sitik niku nek wong dilihat kali Allah dengan ainur rahmah, dengan pandangan rahmat, maka salah itu sudah tidak dianggap oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau kita dilihat oleh Allah dengan ainul adil, dengan keadilan, ya enggak ada apa-apanya. Kita ya satu kemaksiatan kena keadilannya Allah, naudzubillah. Maka semoga kita senantiasa dipandang oleh Allah dengan ainur rahmah, dengan pandangan rahmah.
Lah para ulama niku dawuh, tiang-tiang ingkang pikantuk ainur rahmah, ingkang kathah niku tiang ingkang gadahi rahmah. Tiang gadahi rahmah niku tandhanipun atinipun niku resik. Maka didawuhkan oleh para ulama, tirakat ingkang abot niku tirakat ati. Tirakat ati niku ingkang penting. Wonten tiyang ingkang salatipun rawajin tapi wonten tenggene manahipun takabur dan lain sebagainya, maka didawuhkan oleh Allah, besok ada orang yang mengatakan, ya Allah nggih, aku ini ahli itu, aku itu ahli sampai ahli jihad, aku itu mati dalam keadaan jihad, aku itu syahid. Allah dawuh, kadzabta, goroh kamu. Kenapa lah kok goroh? Karena di hatimu tidak itu tujuanmu, tapi apa? Tujuanmu itu agar kamu itu dikatakan oleh orang kamu itu pemberani, kamu itu orang yang hebat, dan kamu sudah mendapatkan itu semua di dunia. Ada orang yang ahli ini ahli itu ya. Nah, karena hatinya ada takabur, ada hikat, ada iri, ada itu, ada ini. Naudzubillah, kalau sampai dipandang oleh Allah dengan ainul adil, wah sudah, naudzubillah. Maka ini apa yang dilakukan, yang dicontohkan oleh baginda Nabi ini menunjukkan suci di atas sucinya hati beliau sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku la yajlisu mboten duduk ilahi maring baginda Nabi sapa ahadun wong suwiji-wiji wa huwa hale utawi Nabi iku sholli salat sapa Kanjeng Nabi illa khaffafa, kejaba nyepetake sinten Kanjeng Nabi salat tau ing salate Kanjeng Nabi, wa aqbala lan metui sinten Kanjeng Nabi alaihi ing atase ahad, faqala banjur dawuh sinten Kanjeng Nabi, alaka haja, ana ta iku tetep kedue sira hajatun utawi kebutuhan, fa idza faragha mongko tatkalane rampung sapa ahad ada mongko nglanjutake sinten Nabi Muhammad ila salatihi maring salatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Rasul niku nek wonten tamu nggih tenggene beliau dalam keadaan salat, beliau mempercepat salatipun, lajeng nemoni riyen, lajeng tangklet, awakmu butuh nopo, apa ada hajah apa, ada keperluan apa. Ketika sudah selesai, tamunya sudah pulang, beliau melanjutkan sholatnya sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yukrimu mulyaake sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kulla dakhilin ing saben-saben tiyang ingkang sowan alaihi ing atase baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hatta rubbama basato, sehingga terkadang Rasulullah niku nggelar saubau ing pakaianipun Rasulullah liman kedue wong laisat kang ora ana iku bainahu wa bainahu qarabah wala radha yujlisuhu alaihi. Ini padahal orang itu tidak ada hubungan kerabat. Orang lain ketika bertamu di baginda Nabi, zaman dulu belum ada karpet yang bagus seperti ini, Rasulullah itu nggelarno pakaianipun untuk dipakai lemek biar tamu itu tidak duduk di lantai sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yu'thiru ngutamaake sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dakhila ing tiyang ingkang melebet, tiyang ingkang mertamu alaihi ing atase Rasulullah niki dereng niku nggih, dereng maghrib nggih. Alaihi ing atase Rasulullah bil wisadati kelawan lemek, yu'thiru ad-dakhila alaihi kang alaihi ya bil wisadati kelawan lemek, allati takunu kang ana apa wisada iku tahtahu ing dalem misaripun Kanjeng Rasul, fa in aba ayakbalaha azama alaihi hatta yakbal. Rasulullah niku wonten tamu nggih, lemek ingkang biasanipun didamel lemekan beliau itu diambil, dikasihkan kepada tamu itu agar dipakai duduk oleh tamu tersebut. Ketika tamunya enggan menolak, mboten Rasulullah mendorong agar tetap duduk di atas lemek tersebut. Rasulullah dawuh, "Man kana yu'min billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifah." Sinten ingkang iman dumateng Allah, dumateng hari akhir, maka mulyaake tamunipun sallallahu alaihi wasallam. Wa an Anas lan saking Sayyidina Anas bin Malik, Sayyidina Anas niku putranipun Ummu Sulaim. Ummu Sulaim niku salah satu sahabiah ingkang melebet
Islam saderengipun Rasulullah hijrah datang Madinah. Ummu Sulaim niku manggenipun teng Madinah. Tapi sebelum hijrah ke Madinah, Ummu Sulaim itu sudah iman terlebih dahulu. Dadosipun saderengipun hijrahipun Kanjeng Rasul teng Madinah, di Madinah itu sudah ada beberapa yang beriman kepada Rasulullah. Karena ada beberapa sababnya, di antaranya karena ada beberapa ruhban atau pendeta yang jujur, yang tidak menyembunyikan sifat-sifat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka sudah ada beberapa yang iman kepada Rasulullah. Saat Rasulullah datang ke Madinah, orang-orang yang beriman itu menyambut Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Anak-anak kecil juga, di antaranya adalah Ummu Sulaim dan para muhajir Ansor itu membawa hadiah kepada Rasulullah. Lah Ummu Sulaim membawa hadiah kepada Rasulullah Anas. Putranipun niku dihadiahake tengene baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh, yen hadiah niku nggih dari bawah ke atas. Maka kalau kita memberikan kepada guru kita naminipun hadiah, mboten sedekah nggih mekaten. Maka kalau diberikan kepada Rasulullah namanya hadiah, tidak sedekah. Rasulullah tidak menerima sedekah, namanya hadiah. Kemudian Ummu Sulaim ibunipun menghadiahkan Anas bin Malik. Waktu itu Anas masih usia 8 tahun. Dihadiahkan agar khidmah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa Anas bin Malik, "Khadamtu khidmah sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah asra sinin ing dalem 10 tahun. Aku khidmah baginda Nabi selama 10 tahun. Fama qala mongko mboten nate dawuh sinten Kanjeng Nabi limaring ingsun hush. Kanjeng Rasul itu tidak pernah berkata kepadaku hush. Para rawuh, lari alit niku mboten gadah dosa. Allah niku nyepuro lari alit niku. Ingkang gadah dosa ingkang sampun balek nggih. Terkadang kula piyambak nggih, ini harus belajar nggih, kita semua. Punya anak rewel angel kabeh kita marahi. Padahal dia itu tidak punya dosa. Allah pun tidak tidak ada dosa karena anak itu anak yang masih kecil. Wa maqala lan mboten nate dawuh Rasulullah li syai'in maring suwiji-wiji. Sonak tukang agawe sapa ingsun hu ing mak 5 sonak tahu. Dawuhnya Sayyidina Anas. Ketika aku mengerjakan ini, mengerjakan itu, enggak pernah ditegur oleh Rasulullah, piyamu kok nglakoni iki piye to? Tidak pernah. Wala li syai'in lan ora maring suwiji-wiji. Tarok tukang ninggal sapa ingsun hu ing syai'. Rasulullah tidak pernah juga menegur saat aku meninggalkan ini, meninggalkan itu, tidak pernah Rasulullah dawuh 5 tarok tahu. Kenapa kamu kok enggak mengerjakan ini? Tidak. Wa anhu lan saking Sayyidina Anas. Ini waktu kecilnya Sayyidina Anas. Aidon halimaneh radhiya muga-muga ngridhoni sapa Allah. Anhu saking Sayyidina Anas. Rasulullah niku nggih terkait hal-hal yang mubah tidak pernah ditegur, mboten negur. Para sahabat suatu saat kadang-kadang itu menyanyikan nyanyi-nyanyi yang mubah, nyanyi yang tidak mengajak kepada keharaman. Karena kalau lagu-lagu yang mendorong kepada maksiat, pornografi dan lain sebagainya itu ya haram. Lagu-lagu yang mengajak pada cinta tanah air, lagu-lagu yang mengajak untuk melakukan kebaikan itu boleh. Bahkan bisa jadi itu hal yang mamduh, yang dipuji. Rasulullah tidak melarang. Rasulullah menegur ketika ada hal yang haram. Tapi menegurnya beliau menegur tidak dengan personal, tidak secara personal. Rasulullah menegurnya itu ma balu aqwamin. Kenapa kaum ini kok memberikan syarat yang enggak ada syarat di dalam Al-Qur'an. Misal nggih zaman sekarang nggih misalkan nggih, ini kan viral. Enten sholat tarawih yang cepet-cepetan misalkan nggih. Rasulullah tidak menegur secara personal. Rasulullah menegur bagaimana sholat ketika sampai kholal. Tapi kalau tidak sampai kholal, tidak sampai cacat, maka tidak apa-apa. Kholal dalam sholat tarawih itu misalkan matnya kurang, panjangnya kurang. Misalkan kalau mat arid li sukun itu minimal kan 2. Mat arid li sukun itu ketika di akhir, ketika waqaf. Misalkan bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Nah itu min itu semua mat arid li sukun. Itu minimalnya 2 harokat seperti itu. Kalau mat arid li sukun itu boleh 3. Boleh panjang yaitu 6 harokat, boleh sedang 4, boleh cepat
ya apa yaitu 2. Kalau kurang daripada itu maka yang halal. Jadi harus minimal 2 harokat. Misalkan seperti itu. Rasulullah tidak pernah menegur personal orang, tidak pernah, bahkan Rasulullah menegur itu dengan ta'ridhan, dengan sindiran sallallahu alaihi wasallam. Wa anhu lan sange Sayyidina Anas radhiyallahu an, aku khidmah kepada Rasulullah wa ana ibnu saman sinin, dan aku anak yang usia 8 tahun. Khadamtuhu asra sinin, aku khidmah kepada Rasulullah selama 10 tahun. Famalamani, maka Rasulullah tidak pernah maidu kula ala syai'in ing atase suwiji-wiji qattu babar pisan. Fa in lamani laimun min ahlihi qala da'uhu fa innahu law qudhiya syai'un kan. Wa fil masabihi an Anasin, saking Sayyidina Anas radhiyallahu an aidon halimane, karena ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku min ahsanin nasi, setengah saking iku min ahsanin nasi, saking luweh bagusé menungso apane khuluqan akhlakipun. Sayyidina Anas niku dawuh Kanjeng Rasul niku bagus akhlakipun. Fa arsalani, mongko ngutus sapa Rasulullah ni ing ingsun yauman ing dalem suwiji dina li hajatin krana hajat. Suatu ketika itu, suatu hari Rasulullah niku ngutus ingsun untuk ada hajat, untuk membelikan sesuatu. Fakultu, mongko ngucap sebuah ingsun, Anas masih kecil, ia menjawab wallahi la adhab, wallahi mboten berangkat, seperti itu. Wa fi nafsi lan ing dalem ati ingsun, tapi dalam hatiku, katanya Anas, an adhaba, saya akan pergi, saya akan menjalankan 5 maring perkara amaro kang perintah sapa Rasulullah ni ing ingsun, amaro kang perintah ni ing ingsun bi kelawan mas sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa kharajtu, mongko metu sapa ingsun hatta amurra, sehingga lewat sapa ingsun ala sibyanin ing atase bocah-bocah cilik sing sak pantaranipun Sayyidina Anas. Wahum hale utawi sibyan iku yal abuna, padha dolanan fisuki ing dalem pasar. Faizan mongko dumadaan Rasulullah utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qabadha, teman-teman nyekel sapa Rasulullah bi qafaya kelawan cita ingsun miwaroi saking belakang ingsun. Qala dawuh sapa Sayyidina Anas, fanadhartu mongko ningali sapa ingsun ilahi maring Rasulullah wa huwa hale utawi Rasulullah iku yadhaku, tersenyum siapa Rasulullah. Faqal, banjur dawuh sapa Rasulullah, ya Unais, wahai Anas cilik, adzahabta haitsu amartuka, apakah kamu berangkat saat aku memerintahkan kamu? Qultu, ngucap sapa ingsun, na'am, nggih ana azhab ya Rasulullah. Dadosipun mekaten, Sayyidina Anas niku suatu saat diperintahake Kanjeng Rasul untuk membelikan sesuatu. Sayyidina Anas masih kecil bilang gini, wallahi la adhab, wallahi mboten berangkat. Tapi beliau dalam hatinya akan berangkat. Maka beliau berangkat saat di perjalanan pun maghrib nggih. Dereng. 5 tasih dangu. Ketemu kalih lari-lari alit sing sak pantaranipun. Lajeng beliau Sayyidina Anas itu main-main dulu. Saat main-main, Rasulullah tiba-tiba ada di situ. Rasulullah tidak marah, malah nopo ngudang Sayyidina Anas, dipegang dari belakang, kemudian ditanya oleh Rasulullah. Saat Sayyidina Anas menoleh, lah kok Rasulullah? Dan Rasulullah tersenyum dan Rasulullah dawuh, ya Unais, Anas cilik, awakmu ternyata berangkat ya. Adzahabta haitsu amartuka, apakah kamu berangkat? Kemudian Sayyidina Anas menjawab, nggih Rasul, aku tetap berangkat ya Rasulullah. Artosipun Rasulullah sama anak-anak kecil tuh luar biasa. Saya masih teringat, nyuwun sewu nggih jenengan sependapat duka mboten nggih. Kula wekdal tenggane Mesir riyin kula diucal kalih Dr. Husain. Dr. Husain niku ahli hadis, juga beliau dokter anak-anak. Nggih lah, beliau niku ngasih soal, banyak soalipun. Seperti napa pretest lah ya, pretestnya. Tes awal seperti itu. Di antara soalipun itu ada redaksi seperti ini. Bagaimana jikalau ada anak-anak kecil nggih di masjid, kemudian ngerameni lah seperti itu. Saya jawab, ya saya tegur seperti itu. Saya tegur saya itu. Nah, kemudian hasil tesnya itu ternyata jawaban-jawabannya itu malah mengarah seperti ini. Dari satu sisi, ketika anak kecil itu sudah
termenset dalam jiwanya masjid itu sebuah hal yang menakutkan, terkesan hal yang menakutkan, maka ada dampak yang lebih madharat, lebih besar daripada itu. Dia akan lari dari masjid. Demikian jawaban daripada Dr. Husain. Allahu a'lam. Ya, kalau melihat dari apa yang dilakukan oleh baginda Nabi bagaimana dengan Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, tetapi orang tuanya ya sebaiknya harus paham. Maksudnya ya tetap ditemani seperti itu. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu a'lam. Yang terakhir, wa an Anas lan saking Sayyidina Anas radhiyallahu an aidon halimane. Qala dawuh sapa Sayyidina Anas, kuntu ana sapa ingsun iku amsi, melaku sapa ingsun ma'an Nabi serta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alaihi lan iku ing atase Kanjeng Nabi burdun utawi selendang Najraniyun kang bangsa Najrani. Sayyidina Anas dawuh, aku pas jalan-jalan kalih Kanjeng Nabi, melampah kalih Kanjeng Nabi, dan Kanjeng Nabi niku ngagem selendang Najrani. Selendang Najrani niku selendang ingkang kualitasipun niku mboten baik. Kualitasipun niku nggih mboten sae, maka kasar. Walidul hasyah, sangat kasar sekali. Ketika itu fa'adrakahu a'rabiyun fajabadahu biridai jabdatan syadidatan. Raja'a Nabi wa fi nahril a'rabi hatta nazartu ila safhati aiki Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qad atharat fihi hasyatul burdi min syiddati jabdatihi. Saat saya jalan-jalan, Kanjeng Nabi memakai selendang Najrani, ada A'rabi, Arab Badui, itu tiba-tiba menarik selendangipun sampai Rasulullah niku ketarik ngantos tenggane A'rabi kalau wau. Sampai saya itu melihat di leher Rasulullah itu ada bekas niku tarian itu, asarot, membekas karena kerasnya tarian, juga karena selendangnya itu selendang Najrani. Tsumma kemudian A'rabi itu berkata, "Ya Muhammad, Muhammad, murli mimmalillah alladzi 'indak." Faltafata ilai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tsumma dhahika, tsumma amara lahu bi'ata'in. Kemudian A'rabi itu berkata, "Wahai Muhammad, perintahkan kepadaku agar aku ini dikasih harta dari Baitul Mal." Rasulullah tidak marah. Rasulullah menoleh, tersenyum, kemudian memerintahkan agar orang tersebut mendapatkan dari Baitul Mal. Sallallahu alaihi wasallam. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku hainan, lembut, lainan, alus, laisa bifadzin wala ghalidin. Sebagai penutup, kalau dawuhnya Gus Bahak niku makaten, Islam niku butuh yang tegas seperti itu juga. Kalau sosok Rasulullah ya harus seperti itu, yang paling perfect sekali seperti itu. Tapi Allah menciptakan seperti Sayyidina Umar itu tegas karena butuh bemper nggih. Misalkan maksudnya gini, kalau sosok nggih jenengan nggih, misalkan jenengan gadah kiai nggih. Masuk kiai ini pun diutus yang bagian ini enggak harus ada yang bagian itu. Tapi ketegasan Sayyidina Umar itu ketegasan yang hak. Radhiyallahu an. Maka itu semua tipologi para sahabat itu saling melengkapi. Tapi penekanannya semua sahabat itu hati ini pun bersih. Sallallahu alaihi wasallam. Radhiyallahu anhum wa radhu'an. Mugi-mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya sami-sami belajar nggih. Terutama kula niki nggih belajar dhateng kula piyambak ngajari ati kula piyambak. Mugi-mugi termasuk tiang-tiang ingkang dipandang kali Allah bi'ainir rahmah, dengan ain rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Maka kesalahan-kesalahan kita dilewati oleh Allah, dan amal kita dilipat gandakan oleh Allah, aib-aib kita ditutup oleh Allah, dosa-dosa kita dimaafkan oleh Allah, derajat kita diangkat oleh Allah, dan keluarga kita semua, orang tua kita, anak cucu kita besok dikumpulkan kembali bersanding dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.